Jesu min tawh a sam hi suak pan ing. Ai le guai, tuni pen nung pawlpi pian kum 20 cin ni ahi a, khangno makai luite le a khangno makaite kimuhkhopna om ding cih kha sisen nei ngeute mete. Tua ni pen meeting vai tawh om hi kei leng pai nuam ngel hi veng ina, ahi zongin ah tun i pawlpi pian kum 20 a phak khit kei ciang, ka ngaihsut kik ciang khaikhai bang suak nai lo ding ahi ve tua. Pawlpi pian mete khaikhai suak nai lo ding hi mai. Ina tun lasang diang leklek mawk cih pen ka ngaihsut teh, Sia Paupi le kei bel ka kum uh tawmcik khat khan gual hi mawk ko teh. Tawmcik khat ka ngaihsut ciangin ah kum tam pian le kilawm ahi ve cih. Ina masa in ah bangbang hi leh i pawlpi ah kibalh lohna tam citaka tam. Hih lai kong kahtoh ma Men Fellowship te meeting room ah biakpiakna pia in dai dide a pia. Tua pen tha ngah lua uh amau, Pu Awn Pau in thu gen, tha ngah lua. Hih sung kong lut toh takteh gamlum ziahziah, gamlum ziahziah in tua zong tha ngahna mah. Tuate pen hoih lo, hoih a cih lo, i kibalh lohna a gen hing. Khangno ka hun lai hong ci ning in ah, Seikan Dalan ah i kikhop lai a, hih bang mah i kizang kha lo. Tulaitaka social room ah i deih loh, i zat nop nawn loh teng pen ka na letlet uh hi in ah. Tulaitaka music em thengpa dalpi bang pen, van pen, akpi in ta neih dan a pua kawikawi ahi ve, i mun ding gina mel lo ahih cianga in. Zi Hui pai dih liang tu teng mah pua litlit amau mah in, MBC pai dih le pua litlit cih bang hin. Tun pen i biakna pen hih sungah khangnote in i biak ziahziah tak ciangin, aw, khangno hi tengin nuamsa hun khat lai-ah i pate i thungetna mete hih i pawlpi hih thungetna no tengin ngah kha. Ko bel khangno lo ci leng lah hong kihel leng nuamsa lo khol lo ding uh no. Hong kihel nawn kei leng nuamsa lo. Tun hih lai-ah tulaitaka na khangno makaipa uh Dal Sum, Sum Kempa Khangkhang. Ya, tuni-ah chairman hong sem ding khawm huaite, guitar hong tumsak keukeu tuangpite pen Sunday school ah, ka Sunday school ah a khangto melhmelh ahi ve amau. Pil thei zong cim thei un, tun zong i khangno zong a makaipi bang hong suak. Ka gen nopna, i hun pen i kilamdan ziate le tu banga khangno no hih bangin makaih in ah nong hi uh ciangin ah lungdam huai mahmah hi cih tua pulak nuam ang. Tua tungtawn in ah na khangno president pa tung, chairperson tungah SAP tawh kisai mai na lem ni khat uh teh thugenna khat ut ung ci in ah, tuni SAP tawh thugen ding pen kei SAP panin tulaitakin let's secretary ka sep lai hi, ka sep laitak hi. SAP Social Action Program panin ah chairperson a sem Sia Khai No in den ciang tom kim cing a man zong gen in cin, ken ka gen nop in ah, tuni kong gen ding a diakdiak pen hehpihna tawh tu laitakin hih a kikhawm teng lakah khangno makai 12 lakah kua teng kihel nei, tun na vekpi in na kimna uh a hehpihna tawh khut hong lam ziau dih ve uh a. Makai 12 teng. Khat, nih, thum, li bek om maw? Li bek om maw? 12 lakah li bek om maw? In hong tung ding October kha ni 5 ni tak ciangin ah i pawlpi ah thusin khopna khat nei nuam. Makai 12 ten i khangno khempeuh hong kaikhawm in, tua thusinna khat in sia sem ding cih bang hi lo. Koici bangin khangno sung haksatna om, koici bang kimakaihna haksa, koici bang hih bang ut ung cih i kikupkhop liailiai theih nadingin makai 12 ten i pawlpi ah i khangnote hong zawn unla, tua ni tak ciangin bang thu sung nuam i hiam cih hong tun ma, October ni 5 ni a tun ma na na kikumkhol un. Sia Paupi in zong tampi a cian hong pia thei ding hi. Mailamah i kalsuanna koici bang nuam zaw ding, i kalsuanna sungah hong dal, tuhun pau leng lu, khetsaka pen transparency cin, puanlen minta om lote koici banga i sepkhop theih nadingin puanlen minta thei ding cih ngaihsutnate om ahih manin tua tungtawnin ah khangno makai 12 te le siapa tungtawnin mai ni 5 ni tak, October kha ni 5 ni tak ciang hih i pawlpi mah ah koici bangin thu sung khawm a, koici bangin mailam a ding lunggulh ung cih khangno teng tavuan hong la in ah, Thupi san takin ah maw, kikupkhopna khat le tua ni tentan kah dingin ah khangno a i theih zahzah i kihel ding tua hong zawn nuam hing. Tun SAP panin ah program khat ahi One Plus tawh kisai Sia Khai No in ah, amah pen letlet sasa Diakonia MA, Hong Kong pan hong tung ahi mah bangin tun aman tua tawh kisai a tomkim cingin ang pulak kik ding hi ci amah a sam ni. Topa hoih hi. Ngaih luai. A mel hoih a thasang i khangno pastor pa hun zat pen tha ngah mahmah ing tuni. Topan minthanna ngah ta hen. Amah a kam pana a mel hoih thasang ci ceh ciam maw? En haupi kia dong kai ve. No na sia pau koko maw? Amah mi mai-ah kei ka mel hoih cici mawk ve. Ko kong gen nop uh, a tomin gen ziau ni in ah. I SAP nuai-ah nasep khat om a, tua pen sum kholkhawm ni ci hi in ah. Khang mi khat in kha khat, 1000 ta khol in ah, mi 10 in khol leng bangzah, mi 100 in khol leng bangzah, pawlpi mi 1000 pha ih ciang a, tua mi khat in kha khat, 1000 pen pawlpi mi 1000 in kholkhawm leng bangzah kingah ding cih no na tuat ziau leu cin. Tua sum lom teng zekin gentehna nidang ciang ong tam mahmah ding ahih ciang a, khangnote sangkah haksa, sum le pai haksate koih nang tua buaih kah, tua program kah na hih manin ci-in ah i pawlpi pan kihuh zawh nading. Ahih kei leh deih loh penpen dam loh mahmahna khat om ahih ciangin ah, i pawlpi mi tua tua pen dam lo ahih manin ah, ciamai thauhpan cih danin ah i vaihawm zawh nang dongah ngimna kinei a. Tua ahih manin ah khangnote sung panin ah, khangnote sung panin ah a makai khat om in ah, tu laitak pen SAP committee sungah, i makaipa Dal Sum pen amah member khat hi. Tua tungah, i sum khol dingte kha khat 1000 ta pen pia in ah kholkhawm leng i pawlpi tawh i kipawl manin ah kha lam hamphatna tampi tak i ngah mah bangin leitung lam hamphatna zong tampi tak ngah khawm leng, eimau mah in vaihawm khawm leng, Pasian in ah a pil a siam, khangno sungah zong, field kibang lo, mipilna tuamtuam kisin tek ahih manin ah, tuate i zek khop nang, i zat khop nangin ah, vaihawm khawm leng, a kisam pen sum yin hi a, sum yin i ngah nangin ah, ei teng man tua bangin vaihawm leng, mi khat a ding le tam tung peuhmah lo, ahi zong mi tampi kipawl i hih manin ah, thakhat thu-a tampi a pha thei nam ahih manin. Tua pen, Sen Mentapa Jet Li in ah mi khat amau Sen sum teng, pek khat. Sente tam lua mahmah ahih ciangin mi khat in pek khat a khol pen ni khat ah a tana ngah ziau e maw. Sente leitungah tam lua ahih ciangin. Ei zong tua zah i phak loh hang a om zahzah in kholkhawm leng pen i khol loh sang tam zaw ding hi. Ai ve maw? Tuni kipat zawh 2008 pana i kipat pen khat khat in ah i khol zawh zah kikhol pen teng 100 cing ta hi. In tua pen pawlkhat ten bel nidang ni khat teh thoh kik ding ci-in i thoh kik hun zong om mah na ve, a hiang tua i thoh kik ding sangin ah bang hiam cih leh 1000 khat i guan ahih ciangin tam hak peuhmah e mi khat a dia pen. Ngaihsun ve, tu kum kha khat 1000 khol lecin bangzah ngah ding? 12,000. Thoh kik lecin bang lei nuam? A hiang tua 12,000 pen mi 1000 ai hong kikhol leh nak tam mahmah, na lianpi kisem zo a, tua ciang service kipia kik zo ding hi cih. Tua ngaihsutna bulpi tawh a kivaihawm toto ahih manin, tu tanin teng 100 om bek pan ahih manin kigamtang thei nai tak lo hi. Tua teng 500 teng 1000 hong cing leh nak nop mahmah ding, ei teng, mundang ah zong nasep kuankuan kul lo, ei teng mah in ah ei mah na mah sem ding cih ngaihsutna tampi tak om hi cih tua hong pulak nuam ing in ah. Ko cinin kei ngaihsut zawh ciang pen khol ni cih ciang hi in ah, a ban pen no tavuan hi ta. A hiang khol photphot ding, a khol pen awngmin photphot leng. Bang hiam cih leh tun niangtui sai-a sum gilkial a an na va nek pen saite a va pia nai ve. Bang hiam cih leh amau na ngahngah ding, nang va piapia ding, nang bel na gilvah ding dente kial ding, manzel, va pia zel ding. Tua zong lah a kisam mah sep loh phamawh. Tua ahih ciangin na thalawhsa mohphu na ngah sung panin ah tawmta khol lecin tua pen nang a nang neihsa hi. Tua lo, Ei pen Tapidaw i cia sawm a khat bel i khol kul maw, sawm a khat bel suak kha vet lo ding. Tua sawm a khat na khiat khit ciangin ah 1000 pan a tungsiah khol zawh zahzah kholkhawm ni. Tua panin ah pawlpi khat ah omkhawm i hih zah khat in ah i uk le i kivak le nidang ciangin ah ken tua idea nei ing, sumzian hizah kisam ing na cih ciang kikum ziahziah dingin ah, hih pen hoih mah in ci e, ci vial dingin ah a mat pia bang om ding e. Tua pan a pen nasep nang pen loh ngansian hong hi ta ding. Tua ngaihsutna tampi om napi in sumzian neih loh tawh ka ngaihsut om mai ven, sumzian nei lo tun hua pan sem ta hi den kei e maw. Tua dan a om nawn loh nang cih ngaihsutna hi. Topa in ah a telsiam a, a kholpah dingin thupha hong pia ta hen.